Iọkwe ñan aolep FOG family, jekōṇaan kwaḷọk ad naan in kōjjeḷā ñan kōj bwe jota in enaaj kōṃṃan service eo ad ilo 7 jiljino awa, jenaaj kaduudtok ilo, ejja bar ijin wōt ilo live, jenaaj live im kaduudtok ilo Facebook kab ilo YouTube. Im jibboñōn in ikōṇaan karuwainene tok eok ilo aō kōtḷọk jejjo naan ilo ad naaj roñjake jejjo naan jān naan ko an Irooj. Ilo jibboñōn in ikōṇaan kōnono jet eoon ñan kōj ilo jibboñōn in. Jān bok in Matu 26 jebta eo ej kōnono kōn kōjota eo an Jisōs āliktata ippān ro rūkaḷooran. Im ilo eoon kein ej ba ke ear jok marok eo, Jisōs im ro rūkaḷooran raar kōjota. Ilukkuunḷọk kōjota eo, Jisōs ear ba ij ba ñan koṃ juon iaami enaaj ketak eō. Rūkaḷoor ro raar kanooj in epata im jino aer kajjitōkini juon ḷọk juon, Irooj, ejjab eban ña eo? Jisōs ear uwaak, eo ej kattu ippa ilo pileej eo aō, ej armej eo enaaj ketak eō. Nejin armej enaaj mej āinwōt an jeje koba. Nejin armej enaaj mej āinwōt an jeje koba, ak elukkuun ḷap an jerata eo enaaj liaakḷọk Nejin armej. Enaaj kar eṃṃanḷọk ñan armej eo ñe ear jab ḷotak. Judas eo ej ri liaakḷọk ear kajjitōk im ba, Rikaki, ejjab eban ña eo? Jisōs ear uwaak im ba, ijo kwōj ba in. Ke rej ṃōñā, Jisōs ear kotak bred eo im jar im kaṃṃoolol kake. Innām ruje im leḷọk ñan ro rūkaḷooran im ba, bōke im kañe, men in ānbwinnū. Innām ej bōk kab eo im kaṃṃoolol Anij kake. Innām ej leḷọk ñan er im ba, koṃwin aolep ilimi, bwe men in bōtōktōkū eo ej kapene bujen eo an Anij. Bōtōktōkū ej lutōkḷọk kōn elōñ armej bwe en jeorḷọk jerọwiwi ko. Ij jiroñ koṃ, ijāmin bar ilim wain in ṃae raan eo ij ilimi, ak ilim wain eo ekāāl ippemi ilo aelōñ eo an Jema. Innām raar al juon al im diwōjḷọk ñan toḷ Olive. Ewōr juon al ibūruō kein aer ilo ṃool. Ewōr juon al eñin kōn dewaan eo. Ke iar jerọwiwi, Yahweh ear kotak eō. Bōtōktōk ear tọọrḷọk, tọọrḷọk bwe in erreo. Ewōr juon al ilo būruō. Ewōr juon al ibūruō kein aer ilo ṃool. Ewōr juon al eñin kōn dewaan eo. Ke iar jerọwiwi, Yahweh ear kotak eō. Bōtōktōk ear tọọrḷọk, tọọrḷọk bwe in erreo. Bar juon ippān doon, ewōr juon al ibūruō. Ewōr juon al ibūruō kein aer ilo ṃool. Ewōr juon al eñin kōn dewaan eo. Ke iar jerọwiwi, Yahweh ear kotak eō. Bōtōktōk ear tọọrḷọk, tọọrḷọk bwe in erreo. Tọọrḷọk. Tọọrḷọk. Hallelujah. Jema, ij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in kōn juon jar kōn raan eṃṃan. Im barāinwōt kōn juon Good Friday eo me kōm maroñ in kakememej kōm make kōn ta eo kwaar kōṃṃane ñan kōm. Bwe ilo ṃool ear ejjeḷọk aiboojoj ilo kōm bwe kwōn kar itok ñan kōm. Ak kajoor in iọkwe eo aṃ kwaar kōṃṃan bwe kwōn itok ñan kōm ilo wāween eo kwōj kaalikkar im kwaḷọk dettan iọkwe eo aṃ ñan kōm ilo aṃ kar letok Nejiṃ ñan kōm bwe en mej im kōjọọr kōm jān kajoor an jerọwiwi. Kōn men in ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan aolep. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen.